Айхи хайлавӗсене тӗнчери 50 чӗлхепе куҫарнӑ. Куравра акӑлчан, француз, нимӗҫ, яппун чӗлхипе ҫырнӑ сӑвӑсене вулама пулать. Ҫакнашкал пулӑма уҫма Патӑрьеле Геннадий Айхин аппӑшӗ Ева Лисина ҫыравҫӑ, гуманитари институчӗн пуҫлӑхӗ Юрий Исаев, чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем поэтӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне сӳтсе яврӗҫ, сӑввисене вуларӗҫ. Тем те пулӗ кайран, пулӗ уйрӑмлӑх, пӗрлӗх, ӗҫ, ҫемье, кил ӑшши, пурпӗр ман пурнӑҫра ҫутӑ вӑрттӑнлӑх пулнӑ хӗрарӑмлӑх, хӗрлӗх, уҫӑлми тупсӑм евӗр упранӗ санра. Валерий Туркайпа Геннадий Айхи тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫакна поэт тӗрлӗ ҫӗршывран ӑсатнӑ ҫырусемпе ҫирӗплетрӗ. Паллах, эпир паян тивӗҫлипе хаклаймастпӑр-ха. Айхи чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ, чӑваш культуришӗн, чӑваш литературишӗн тунӑ пархатарлӑ ӗҫе. Ҫеҫпӗлпе тӳрех хакламан эпир ҫапла вӗт-ха. Мӗн чухлӗ вунӑ ҫуллӑх кирлӗ пулнӑ Ҫеҫпӗле ӑнланма, хаклама, Ҫеҫпӗл шайне ҫӗкленме. Куравра Геннадий Айхи ентешӗсем унӑн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ. Вӑл аякра пурӑннӑ чухне чӑваш ҫыравҫисемпе мӗнлерех хутшӑннине, ҫемьере хӑйне мӗнлерех тытнине пӗлчӗҫ.